Weithiau mae angen datrys anhafaleddau pellach, lle mae dau rhan sy'n edrych fel yr un yma. So 5x plus 3 yn fwy na 7x minus 4. So beth chi'n trio wneud yw ffynu mas bydd y gwerth 1x. So drychwch ar yr anhafaledd a datryswch fel delio gyda hafaliad. So dyma lle mae mwyaf o x's. So chi angen cael gwared o negatif 4 trwy adio 4. Chi'n adio 4 i'r ddwy ochr. Okay. So chi wedyn mynd i gael 5x draw yn hyn. Positif 3 adio 4 yw positif 7. Yn fwy na 7x. Chi wedyn yn trio cael gawr x's ar ben I hun draw yn hyn. Chi wedyn mae'n cael jyst rifau ar ochr arall. Sydd yn meddwl chi angen cael gwared o'r 5x. So chi'n tynnu 5x o'r ddwy ochr. Sy'n gadael chi gyda positif 7 ar ochr chwith. Yn fwy na 2x ar ochr dde. So i gael 1x chi'n mynd i rannu'r ddwy ochr gyda 2. Rannu'r ddwy ochr gan 2. So fi wedyn mynd I gael 3/4 ochr yn fwy na x sydd yn meddwl bod yr atebion 3/4 yn fwy nag x. So meddyliwch pa rifau sydd yn llai na 3/4. So mae 3 yn okay, 2, 1, 0, negatif 1. Mae bob un o'r reina'n mynd I fod yn iawn am hwn. So os chi'n amnewid yn enghraifft 3, mae 5 lot o 3 yn 15 plus 3 yn 18, a mae hwnna'n mynd I fod yn fwy na 7 lot o 3 yw 21, tynnu 4 yw 17, so mae hwnna'n iawn. Okay. Ar gyfer yr un nesaf, mae 3 rhan. Mae hwnna'n edrych yn galed, ond os chi'n delio gyda'r un camau fel wnaethon ni uwchben, mae 6 yn llai na rhyw rif, adio 5, sy'n llai na 9. So, chi'n trio cael y llythyrin yma, ar ben unan, sydd yn meddwl, I gael m ar ben unan, mae rhaid fi tynnu 5 I ffwrdd. So, os fi'n tynnu 5 o'r rhan canol, mae rhaid fi tynnu 5 o'r rhan ar y dde, a mae rhaid fi tynnu 5 o'r rhan ar y chwith. So, 6 tynnu 5 yw 1. Mae 1 yn llai na plus 5 minus 5 mynd I fynd I 0, sy'n gael jyst m yn y canol, yn llai na beth yw 9 tynnu 5, 4. A yr atebion sy'n posib wedyn, os chi'n neud meddwl amdano fe yn nhermau llinell syth. Okay. Os fi'n rhoi 0, 1, 2, 3, 4, okay. Mae 1 yn llai na m, so mae hwnna'n meddwl mae methu fod fanna, a mae'n llai na 4, so mae cylch mynd I fod fanna. Mae m yn fwy nag 1, cylch mynd I fod fanna. So, beth sy'n rhyngthyn nhw fel rifau cyfan yw y ddwy werth yna. Yeah? Sydd yn meddwl bod y gwerthoedd posibl m yw 2 a 3. Cos mae m yn llai na 4, so mae methu bod yn y cylch yna, a mae m yn fwy nag 1, neu mae 1 yn llai nag m. So, unrhyw beth sy'n rhwng rheina. Okay, dyna ni.